This is why we give our thanks to you. We lift up our hands, we lift up your name, we lift up our voices, you, Lord, we proclaim. We give you our hearts, we give you our praise, we give you the glory, forever you reign. We worship you, oh Lord, we worship you. Father, we know that by ourselves our life would be alone. But through your Son's our life were won with his death upon the cross. We don't understand it, why he chose to face it, but we know he made a sacrifice. We lift up our hands, we lift up your name, we lift up our voices, you, Lord, we proclaim. We give you our hearts, we give you our praise, we give you the glory, forever you reign. We worship you, oh Lord, we worship you. We lift up our hands, we lift up your name, we lift up our voices, you, Lord, we proclaim. We give you our hearts, we give you our praise, we give you the glory, forever you reign. We worship you, oh Lord, we worship you. Ningshilāka. You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. We didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Nana Khristali khiwui vang khi samphangra da shitkasang khala kachili matuike. Khristali nana shitsangda khalei hi khi samphangra khala da, nana khi samphangra da chihānlaga shitkasang khala? Ishāvā hi pastor ne. Akup lamshong hi petli pilaga, ithumna yang yangsai chilala, theitheilaga, makharar kachungkha leihaokida, mik eina theitheilaga, awui khanaowa khaksui kaji chi kupkasang kasāne. Hospital khamathā kachungkha leisai chilala, lansing hi maleikachang thukida, hospital lila makhuivārarmane. Thailala, iwui theikakhuili leihaokida, ina aruila thāda pastor pam hi khanganing kasāne. Pastor masāla ot katei sālaga maringpai kachangkhat malāsei. Da pastor hina khamataiyala, pastor hina khamataiyana kachila maningne. Kha hi lemmet akha ngasāda iwuili rāda kahai kasāne. Khare thot eina aruiwui thot hi, ishāvāwui kharing eina iwui thot hi, thotna ngacheihaokida khangateiva ngateihaolapai. Kha thailala, ana rinda khalei, ishāvā jiakha, ishāvā malao chiva jiko, ana rinda khalei, kala ina rinda khalei, kala awui otpam pastor, kala iwui otpam hi akhane. Chamsāda, chamsāda jihaoke. Avā avābingna nao hi ngakaishinaokida, acham aram ngachei ngasakngainaokida, Bible College li Jehovah sālapai. Chamsāda Jehovah sālapai. Shitkasang maleisai chilala, theikhui kachao maleisai chilala, naongalāva naomayara chi acham aram ngacheipai. Bible College li kapam atam tharan kayāng mashokngasakthare, ningkhān mamithare, awui mangkhangai shaikhangai masamphangthare, thākha acham aramva ngacheipaidalei. Khanuithotnaobingna ningkachot atam tharan, laa kasā hi eina wuklungwui khamā raimida hāngde. Na ningchotnā kahai atam tharan, kaikhana laa khanganā atam tharan, wuklungli ringkaphā khamathān chuida khalei chi kharai samphangi chi. Kaikhana laa kasā atam tharan ringkaphā samphanga da hāngpapame. Laawui manga einala ithum hi ringkaphā samphangpapamdalei. Varivarāwui tui hi khamathāmang khuilaga, preigaharli, ithumwui society li leikashi chukhami hi rinkachak, rinlaga ringkachangshi chiva, okathui hi mathāmei kachangkhat rate. Tuiva hilimang, tuiva hilimang khuilaga ringsai chilala, okathui hi mathāmei kachangkhat re. Ithumna Vareshi sāda khalei hi, arui ringda khalei hili rinlaga sokhami kapo hina peikahai ngasārala? Aruirui ringda khalei hina hili peichaokahai ngasāla, ithumwui shitkasang hi? Jihudinaobing hi chothaokida, Jishu Khristawui atam chili chothaokida, Messiah rāra da Old Testament li marānkahai. A kharā atam tharan, nathumli ana ngatangmira kaji hi ningli leihaokida, Khrista kaji hi Greek eina, Messiah jiakha Hebrew eina kasā kasāne. Messiah rāra, rāra, rāra kaji chi honlaga kapam atamne. Chiwuivang eina John rahikmipa ngakhai khang eina shokra kasā theihaokida, Jihudiwui kathānabingna Levite naobingli John wuili kasovālaga, na khipākhala da ngachingde. Chieina John na hāngkahai, malung kharing, katharing, mai kakā, khuikhangaipa hailāklaga, ningtonglāk eina, I Khrista maningmane da hānge. Khiwuivang khala jiakha Khrista rāki kajipa chiva, athumbingli khanangda khalei, chotda khalei, Rome naona mungda khalei chiwui eina ngararlaga yuikhuira kaji hi ningli leihaokida, ithumli ngatangmiki kaji chi Messiah chi nala, nala da kahon atamne. Chiwuivang eina khangahān kasāne. Aruiwui text hili 10 wui 22, 23, 24 chi yangse. Khristali nathumna kathāda thei, ithumna Khristali kathāda theida lei da aruihon hi. Khristali ithumna kathāda thei. 22 li khayang atam tharan tharkat phanit da zangda lei. Hi pai kaikhana Hanaka da pronounce sāda lei, kaikhana Hanuka dala pronounce sāda lei, kajipan khamashungli lamthei thei. Kha, thāda Hanaka jihaosa, phap tāmeikhavai. Tharkat phanit atamli nei chi. Tharkat phanit hi khiwui eina khamayon kasā da. Hiwui khararchan athishurda, lairikwui khangachon athishurda, Bible wui eina maningla lairikwui khangachon athishurda, tharkat phanit hi zimiksho chishat thang hi kahor shārlaga khamayonna da hānga. Zimiksho chishat thang hi. Khiwuivang khala jiakha atam akhali Syrian naona mungda leilaga Jihudinaobingli Greek wui philosophy eina religion hi namphu eina athumli shurngasakra da Greek nao, Jihudinaobingli sā chino. Chieina Jihudinaobing hili namphu eina sāngasakki sāi chila Jihudinaobing hina masāthu. Chiwuivang eina Syrian naobing hina Jihudinaobingli rai vāsālaga Jerusalem temple hi, Jerusalem li athumna zangyuilaga, Jerusalem hi athumna sāmakhaomihailaga, altar chili, Jihudinaobingna hiva makathar sānei da ningkhangachai ot chi altar chili athumna fa phayāmikahai kasāna. Fa phayāmikahaiwui thili, Jihudinaobingna Jerusalem chi rāyuikhuiluishitlaga, temple chi sāmathālaga, altar chi latluida tharchikat kasāna. Tharchikat kasāwui, mathang mathang tharchikat kasāwui phanit hi tharkat phanit da mayon khavā kasā kane. John na Jishuwui khararchan hili khiwui eina tharkat phanit hi zanghaokhala kaji hi ithumna thāda ningmaong phāphāpaiya. Hi pailākki kaji pa maningla, iwui ning eina ningkhamong athishurda. Khare atamli temple chi makhao sāhaokida tharkat chi tharkhuilaga tharchikatlui kasāna da. Chithākha ana aripali Jishu Khrista hi khipākhala da rāngathingda khaleiwui khararchan da. Chieina Jishu Khrista pa eina rātharmiluishit chikho, Vareshi rinpong hi rātharmiluishit chikho da chiwui apong einala ithumna machukvāpaida leiya. Chieina 22 li khayang atam tharan, Jishu Khristana Solomonwui yangkupli zatsai jida. Solomonwui yangkupli kathāda theivaikhala jiakha chiwui atam chiliva, chiwui apam chili khararchan kasā, pao hākashok kaji chi, chili practice sākasāna. Chiwuivang eina Jihudinaobing hina Jishu Khristali rākuinamlaga, nana ithumli karan kashida ningmaong ngasakrakhala? Na hi Khristala, Khrista kaji chi nalākla kaji chi chili khangahān kasāna. Jishuna thangmeilāk eina ngahānkai. Athang ina tungli hāngpapamhaola. Jihudinaobingwui ningkhamong, Jihudinaobingna kahon, Jihudinaowui chukkhamaja athishurda, Messiah, Khrista da okathuili rāki kajipa chiva, awunga khangasālaga rāki kajina kaji hi ningli lei jina wo. Chiwuivang eina John wui chapter 6 li, Jishuna mi thingthingli kashak kazā mikazā atam tharan, yanglaga matakhakna haokida, Jihudinao kaikhana Jishuli namphu eina awunga sākhavai da ali hotnada, chieina Jishu Khristana yamhaowa. Athumwui ningliva, Khrista Messiah rāki kajipa hiva, awunga kasālaga rāki kajina kaji hi ningli leilāk jina wo. Kapinga kasālaga rāki kajina, raimi kachungkha leilaga rāki kajilākna chiwui ningli leilāk jina wo. Chiwuivang eina a kharā atam tharan, arui changva Roman wui government na mungda khalei ngasāhaomo. Ana mashoilākla kharā atam tharan ithumli kanmira kajiwui ning chi panglāk eina khalei kasāna. Kha 10 wui text hi 31, 32, 33 pākhayang atam tharan, mibing hi Jishu Khristana Khristana jiakha athum hi wuklung ningyāng tongchaoda shitsanglaga hamsanghaoki jila ngahānpaiya. Kha 31, 32 li pākhayang atam tharanva chi mathāda leimana wo. 30 li Jishuna hānga, Avā eina i ngaraichai da kahāng atam tharan, ali malung vāthaokida lunggui eina, ali malung vāthaokida lunggui eina horthakvai sāda leida. Chithākha Jishu Khristali athumna na Khristala da aruiwui group bing hina ngahānda khalei hiva, ningkhamong chi tharkhuilaga khorumhaoki kajipa hailāklaga, athangwui eina nao hipa hina, Avā eina ngaraichai, a hi Varivarāwui naona da hāngzatda khalei hi, aja zimiksho ithumna khamor eina shākhuilāklaga, tharkhuilāklaga, aja ali hi eina khayon chungmeida phenlaga, ali sāthatlākra kajiwui vang eina khayon phākasā kasāna wo. Jihudinaobingna Khrista kahon chi kathāda honda lei. Jihudinaobingna Khrista kahon hi athumli chotda khalei, khanangda khaleiwui eina kanmikhavai da ningmaonglaga kahon chi, Khristali kahon chi kahonda lei ko. Aruihon ithumwui thot hilila, ithumna Varivarali shitkasang hi, Jihudinaobingwui Khristali kahon hi mong einala tāpaida lei ko. Jihudinaobingnava athumwui kachot chi khangthuimi khavai Khristali kahon. Kha Jishu Khristana rāda khalei pa chiwui kakhalat chi ngateida khalei. Khani chi mangasunpaila pamda khalei. Ithumna Vareshi sālaga, ithumna ningkachāng, ithumna honda khalei chi khida. Kha Varivarana ithumli mida khalei chi khikhala kaji chi ngateilaga leikasā chi leipaida lei. Na, ina Khristali shitsangda khalei chi khiwuivang khala kaji chi ningli machukngasakngaida leiya. Kakhaneli, 25, 26, 27. 25, 26, 27 li khayang tharan, ina nathumli hānghaira. Nathumna mashitsangmana kajina. Khiwuivang khala jiakha iwui nao, iwui yaonao maningthumda. Ina nathumli hānghaira ko, nathumna mashitsangmana kajina. Arui hina chapter 10 wui khamatuina. Thākha chapter 10 wui mangāli, Jishu Khrista eina Jihudinaobingwui khararchan hi ithumna maisā eina machukvāyangsa. Chapter 3 li kathāda zangda lei, Nicodemus, hangva, Sanhedrin, jiakha Jihudinaobingwui chuila chuimeikap kaji, achonnang ina hangvawui da, achonnang Sunday li hāngkahai pa chi. Nicodemus eina tangdala hāngda leida. Ojā, na hi Varivarana kachihorāda leira. Ithumna shitsanga. Nana sāda khalei hi Varivarana chihokharā maningakha, kali khainang da masārarmara da Nicodemus nala hāngpapama. Kachang kachangda, Jishu Khrista thikahai atam tharan, Jishu Khristawui kathi apam chili, Joseph li ngasolaga Nicodemus na thao singlaga Jishu Khristawui chikhur chili vāpapama. Kakhaneli 25 chili, John wui chapter 4 chili khayang atam tharan Samaria wui shanaowui khararchan zangda leida. Khrista chi kharā atam tharan, Khrista hi rālākra da ithumna theiya. A kharā atam tharan, ana ithumli hāngmisak, katonga chi ana ithumli hāngmishapra da ithumna shitsanga, ithumna theida hānga. Khararchan sāmamān kaji atam tharan, Jishu Khristana hānga. Nali khararchan kasā pa chi Khristana da ana phonglāk eina chili hāngda. Mi kachungkhana khararchan chi kashā samphanglaga Jishu Khrista hi Varivarawui naona, kazingram eina kharāna kaji shitkasang lei. 5 li khayang atam tharan, Jishu Khristana hāngda, aruila iva Avāwui ming singlaga ina ot sāshonda lei da hānga. Chiwuivang eina Jihudinaobing hina, hi pa hina kathāda Varivara Avā eina a ngareichai da phaningpaira khala da ali shaothat khavai hotnāluishit papamwo. Chieina John wui 7 li khayang atam tharan kathāda zangluishit khala jiakha, Jishuna matakhak kachungkha kasā atam tharan athumna ningmaonglaga hānga. Ithumna Messiah, Messiah da honda khalei pa chi, Jishu Khristana aruihon matakhak eina sāda khalei chili, ithumna honda khalei Messiah pa china Jishu Khristana sāda khaleili langmeida sāshaprala da athum khalattala ningli ningmaonglaga khararchan sāngaroka. Hili 25, 26, 27 li theingasakkhangai panava, Jishu Khristana ngahānkāda khalei theingasakkhangai panava khikhala jiakha, nathumli theingasakki kaji chi, tui tānghaokida, khararchan chi tānghaokida, mik eina matheithukida, nathumna makathei maningmana kajina kahāng kasāna. Nathumna ningmaongda khalei katonga chi, mik einala khararchan einala kashā kathei kachunga hi samphanghaira ko. Kha nathumwui wuklung china, wuklung chi khamong mashongaithukida, nathumna shitsangvai marāthukida, mashitsangngailākla kharā chiwuivang eina, Jishu Khristana, a hi Khristana chisai chilala mashitsangkapaina kajina. Chiwuivang eina ina kuplāk eina John wui 3, John wui 4, John wui 5, John wui 7 chi hāngmida khalei chāna. Khararchan hili hāngda khalei atam tharan, Khrista hi khipākhala kaji hi ina tharzāda hāngmihailaga kajina. Kha nathum hi iwui yaonao maningthukida, nathumbing hina iwui tui hi makhuikasangna. Ithumwui wuklung hina ningkhamong shochaolaga nganāshi kajiva khuisangmiki kajina wo. Chieina Jishu Khristana John wui 8 li kahāng, kathāda hāngla jiakha, kathāda ina kahāng hi nathum phap matāthumakhala? Chiya nathumna iwui tui hi khanganā makhangkhararwui vangna da hāngda leida. Iwui tui hi khiwuivang eina phap matāthumakhala, nathumna ningsangda makhanganāwui vangna. Nathumna ina hāngda khalei chi makhangkhararwui vangna da hāngda khalei sāna. Jihudinaobingna na hi khipākhala, ithumli khiwuivang eina, ithumna ningmaongda khalei kayākha sāngna ningmaongkhala da kahāngna. Jishu Khristana thangmeilāk eina hāngpa, ngahānkāpan khiwuivang leisā. Chitheiki kaji shāran katonga hi nathumli chunglāk eina apong ngatei ngateida chitheimihaira. Kha nathumwui wuklung china khamong mashothukida makhuikasangmana. Ithumwui atam hilila, thangthangwui mirin ringda khalei hilila, church kālaga, yaokahomabingna, paokaphā kashokbingna, Varivara hi khipākhala, ithumna khi honda khaleikhala kaji hi tharchāri eina hāngmihaira ko. Kha ithumwui wuklung khamong hi mashoakha marakhali makhalui zārarmarali hāngkahai thāda. Jishu Khristana kahāngna, theikapai. Jishu Khristana sākahai chili shokda khaleiwui pangshap chinala phap tāpaiya. Chitheida khalei Varivarawui leikashi chinala ithumna theipaida lei. Tekhamatei otsak chinala ithumna Varivara hi khipākhala kaji hi theikhuipaiya da Jishuna nganingda khalei kasāna. Khanaowa sāda 28, 29, 30 hiwui hili ina ningyāng kung kasāna. Khiwuivang eina ithumna Jishu Khristali shitkasangda, i makazālāk khavaila, i ringphā khavaila, shimkhur chingri khavaila, ina hānghaira. Shimkhur chingri kahai chi hiya thangmeihaiakha Jishu Khrista mazangla chingripaiya kajina. Kha Jishu Khristana mida khalei chi khikhala, mai, kashāng hi sokhamina, thangkhamei hi sokhamina, chingri kahaila Varivarawui sokhami akhana. Kha Jishu Khristana ithumli krush tungli rāthimilaga, Avā Varivarana Jishu Khristana mida khalei chi khikhala jiakha 28 chilāka. Ana athumli, ina jina, sorry, Jishu Khristana athumli makashimān kharing mirin, chieina kharing mirin miya, chieina nathum mathilākmara, kala athumli khipānakha iwui pāng eina mangapaithuipaimara jina. Nawui ningkachāng kachungkha leisālapaiya, Vareshi sālaga. Kha Jishu Khristana hāngda khalei pāwui hida. Jishu Khristana ithumli khami chi khikhala, ithumna honda khalei chi khikhala jiakha, ana makashimān mirin miya kajina khamataiya. Mirin mida khalei chi mathilākmara kajina. Kala nana Varivarali shitsangda awuili kahāng nada ringda leiakha, khipānakhala awui pāng eina makhuithuirarmara, kala khuikathuila makhuithuirarlākmara da hili mida khalei kasāna. Khiwuivang eina ina pastor sāluihaokhala, chotta, ishāvā chotta, thot ngateoda khangachei rāsālapai, shitkasang kharing leiwo. Khiwuivang eina ithum arui atam zingham kasāli church rākahao. Yaothuipaiwo, mall yaothuipaiwo, leishiri zatpaida leiwo, leishiri pikhuipaiwo. Mi kaikhava Monday wui eina polaga Sunday ot sāda khalei, Saturday ot sāda khaleina Sunday leishiri pikhuipaiwo. Kha Varivarawui tui chi phap katā atam tharan Varivarawui ningkachāng chi kathei kasāna. Chiwuivang eina arui ithum hili rāda khalei sāla. Ithumna kharing chi khida, i ringphāmei khavaila, na ringphāmei khavaila, maningmana, mataimeida chiva sokhami akhana, Varivarana somida sāshap sāra, sokhami akhana. Kha Varivarana mataimeithuida khami chi khikhala jiakha, makashimān kharing mirin, mathilākki ji. Varivarali awui yaoshimli pamkahai chi khipānakhala makhuirarki ji. Chiwuivang eina ithumna shitsangda khaleiwui sokhami chi china wo. Chieina china ringkhalui zimiksho chili, Jishu Khristana kathi eina ringkhalui china shākhina, chiwuivang iva ringphāya da kahāng chi chiwuivang shākhi kasāmana. Chiwuivang ringphāsa, okathuili ringda khalei himangna tanghao kachangshi chiva Khrista hi khipāda, nawui kachihān chi khipāda, kha ringkhalui khalei chiwuivangna. Kala ithumna kachihān chi khikhala jiakha makashimān kharing mirin khami chiwuivang ithumna ringphāda khalei kasāna. Yao china, yaoshimli kapam atam tharan, 28, 29 eina, 28, 29, 30 chi phaptāmei khavai. Yao china, yaoshimli kapam atam tharan, shangkhu pinglāk kahaiya, thingthing rāranu. Yaoshimli kapam atam tharan, shangkhu pinglāk kahai thingthing rāsai chilala, yaopa china kayākha pangkhala kajili maleiluimana. Yaoshimli pamhaiakha, shangkhu thingthing rāsai chilala yaopa china kayākha pangkhala kajili maleiluimana ko. Kha yao kahomapa china, yaoshim chi kayākha makangda sākhala kajili khaleimana. Yao kahoma china yaoshim chi kayākha makangkhala sākhala jithāda, yaoshim chi makanglāk eina kasā atam tharan, shangkhu pinglāk kahaiya, ithum chukkhamatsili, yaopali shangkhuna pingmeida kachukkhamatsik sāna. Shangkhu pinglāk kahai leisai chilala, rātukshai khavai rāsai chilala, yao kahoma china, yaoshim chi panglāk eina sāhaokida, khipānakhala, yao chi ngachansai chilala, matukshairarmana da kahāng kasāna. Hili hāngda khalei, Jishu Khristana, nana kahāng nganāda, awui kahāng khanganābing chi awui yaona chi kahāng sāna. Nana kahāng nganāda, Varivarawui kahāng nganāda, yaoshimli pamda leiakha, Jishu Khristawui pāng eina, kala pangshap leimeikharda kaji, Avā Varivarawui pāng einala, khipānakhala makhuirarlākmara kajina. Aruiva yangna, hiwui tui chi machuk yangna. Ithum hi yaonao kathāna. Aruiva iwui sākashapli maleimana ko, nawui sākashapli maleimana. Nana Varivarali kahāng nganāakha, Nana ngachānlāksai chilala, nana yangkāsālapai, nawui chuikhameipa chili. Nawui kasui kharā chili yangkāsālapai. Shangkhu jiakha yangkāmo. Shangkhuli maleiluimana wo. Yaokahommeipali khalei kasāna wo. Chiwuivang eina ajawui text hi, 10 li, Jishu Khristana hānga. Kaphā yaokahoma kaji chi, Jishu Khristana da hānga. Chiwuivang eina ana leikashi chila chitheiya. Chiwuivang eina arui atam tharan, awui yaoshimli pamkahai atam tharan, khipānalakha makhuirarmara kaji chi, hili kahāng kasāna. Chieina ina hāngshonna, Vareshi sāhaokida ithum ringphāsa. Ningyāng ungsa, khiwuivang khala jiakha, ina, nana, kahāng khanganā atam tharan, Varivarāwui pangshap chi kayākha khala kaji chi, ithumwui kuingatok hina machukmaja sālapai. Varivarāwui tui mathang mathang pākhayang atam tharan, Varivarāwui pangshap hi mathang mathang theimamānra. Chiwuivang eina ringphāsa, nana kahāng nganāda leiakha, Varivarāwui yaoshimli pamda khaleina. Varivarāwui yaoshimli pamlaga eina tangda, khipānakhala, na ngachānlāksai chilala, khipānakhala, mangapaikhuirarlākmara. Chiwuivang eina, ithumwui shitkasang chiwuivang, ithumwui kachihān chiwuivang, ithumna honda khalei chiwuivang, ithum ringphāsa. Mashoilākla, Varivarāwui sokhami chi ithum saikorali tāshungmira da, arui atam tharanla, Varivarāwui tui eina nathum saikorali shākhi sāngaina. Varivarāna somiranu. Amen.